pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadangog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Maray na Lunes na pagkahapon, kami po minapaabot giraray nin pangungumusta lamang asin pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Kasabay ang paglaom na yaong bugita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kan mga pinagaiskosar niya to, mga problema kadifisilan. Idiretso niya to ang panarig asin pakimaherak sa amang Diyos. Bicol Target man tabi, sana po yaong kamo dyan ha, kadakol baga kasubago, nagde-text, nag-upload, nagpa-participar sana, pinadagos man tabi nindo. Text lamang na nag-asigurar na diniretso man nindo ang pagdadangog, maugma naman po ang Bicol Target tabi ha, dakol baga po ka mo. Minasarain ba yan pag alas 4 na ha? Minasarain ka mo. Buda pag alas 9 pag-aga. Nagkakawarara ba? Na paano ba ya? Gari, ayaw ninyo talaga sa akin ha? Day bale? Okay na yan. Ikaw sanang 02. Pwede na po tabi ha? Sagkod makitang 5 p.m. Bicol Target. Petsa 20 lang yan kan Pebrero taon 2023. Katuwang tadyan sa luwas ang news team Mega Force Patrol, Pading Jomar, Pading Al, Kumparing Jimmy, and syempre si Ann, si Joshua, si Henry Mata sa Manibela, Deboy Mata, sa Control Technical sa AM Band, sa radyo. Ang minapaluwaskan sa muyang programa sa mga radyo nindo sa bilog na Kabikulan. Yaong po dyan, June Napolis, kan Poland. Sa newsroom yaon dyan ngunyan si Angel Mustaza, si Jen Matthew Balyaran on leave, may pinag-asikaso po na importante. Siyempre sa supervision niyan ni News Director Mardela. Sa padagos pong pag-subaybay kan mga istorya lokal, ipag-asa pagsumada kayan, pati na po sa pag-abang man kan mga istorya national international. Sa IT sa samuyang broadcast man tabi, tasabay po yan sa radyo, buda sa internet, sabay na nadadangog, nahihiling sa DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube DCGB Legazpi City. Ang yaon dyan ngunyan si Trescia Marie Litana, and syempre yaon pa dyan kasabay na sa research production asin sa IT si Richard Astor. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Eto may saro kitang paradangog sa Ginubatan, maray na hapon databi, present siya sa Ginubatan. Si 2205, sige, salamat man tabi. May dalawa maski hindi natin mapantayan yung andaming nakikinig, okay na po yan ha. Happy birthday databi kay Marie Chris Bermas Pancho, 39th birthday kan Manait Bakakay Albay. Greetings from Shane Ostero, Johnny Israel, Keith Belian, and Arvino Arbs Bermundo. Yan, sa tuyang mga parantabay. Okay na po yan. Sana madadagdagan pa. So dakul baga nagde-text kanina, ang dami nun. Sana idindiretso po ninyo ha. Okay, sige tabi. Bueno, ay dyan sa pamilya ni Madam Rose, si Madam Blen, maray na hapon tabi Madam Blen na Graheda, Madam Rose na Graheda. Si Madam Lade Azur, maray na hapon tabi isay mo dyan sa CDRRMC Good afternoon, Ma'am Ladi Azur, tabi. Si Madam Lenji, good afternoon man tabi. Okay, sige. Bueno, doro-diretso kita, padagos da kan pagdadangog for the missing plane update, sabi ni Madam Ladi Azur. Thank you so much, Engineer Ladi, Madam Ladi, dyan sa CDRMC, and si Lenji, dyan po sa Kamalig, buda sa familia, tabi, ha? Si 454, maray na hapon, tabi. And then ito pa, watching sa FB Live from Ginubatan, si 0680. Sige tabi. Bueno, doro-diretso kita kan mga istorya.
for all you know, tabi, yaw na digdi sa DCGB, ang kompleto. Dahil siguro isi sa nakan mga paraan tabay, ano. Si Pading Jimmy, o yan na baga, nagkakapirang kilometro na sana, meters na sana nga ni, makakaabot na sa bunganga kan bulkan mayon. Yan, so grabe so sakripisyo baga ni Kumpadring Jimmy, and Kumpadring Jimmy deserves to be given the proper accolade sa pagresponde, paabot ng impormasyon, tito kad an bulkan mayon, sagkod sa kadipisilan kan kabanggihon. Yan. Ang masunod ba na ma-report, for all you know, daitabi nindo easy, iyuin an sulamenteng broadcaster siguro, na mismong nakaabot sa bunganga kan bulkan mayon. Nag-report pa siya sa bunganga kan bulkan mayon. Kumpadre nga Mario, maray na hapon tabi. Ulayo na ito pa di. 1991 yata ito. Pero, are you confirming, Your Honors, please, na nakaabot ka mismo sa bunganga kan bulkan mayon as in nag-report ka dyan, over? Yes, yes, Your Honor. With Iyan. the witnesses, Joe Briones, and Engineer Arena, Jerry Arena o Penro. Karibanan tayo. Iyan. Si Joe Briones, so dating tourism officer kan Albay. And tabangan kayo itong Rick D. Si Rick D sa OCD kay ito. Nyan, so ama kan bulkan. Yes, the king of Mayon, 300 plus times na nakaabot sa tuktukan Mayon. Ito ang samuyang guide. Iyan, kumusta ang feeling ka na sa itaas kan bulkan mayon, Kumpadring Al? Ay kuyan, ang pag-iawang ka na talaga pa di sa tuktukayan, madadangog mo talaga paros. Saka, di mo man mamamati ang init kasi sa sobrang paros na ma-feel mo dyan. Tapos pag-iawang ka na dyan sa may haranin agad kan bunganga, iyan ba nga mga nag-aso-aso na yan, nahiling ta? Asopre yan pa di, asopre. Now, Sa poon kan mga gapo. Ayan. Kaya haling tagaribilog pero watak-watak siya. Kung diyan ka mismo sa bunganga. oho, uncommon na notion baga kan tao, ngimot, luho, ang bulkan mayon. Negative ano tayo, an? bago man yan luho. O yan. Bago yan luho. Mga siguro, hindi ko ma-imagine kung pirang meters yan. Pero may iwas siya. Kung baga, baga so, yan ano ini, so tagtamba ka baga ki graba. Halimbawa nga sa Hong Kobe kong graba. Iyan. O kung ano anitsura kan sa ibabaw kayan, na sa Hong Kobe kong graba, iyo man iyan ang itsura diyan. Kailan darakulaon ang gapo niya. Tapos, yun na nga niya, sa mga puon kan, may mga asopre baga. Nagkukorupsit na mga asong maputiom. Yan, o. Kaya lang hiling talig di sa baba, bilog na siya kasi natipon na siya. Arayo kita. Ayun, yun talaga. Kami itong observation ni parang Jimmy na sa Kabangaan kaya, from Crater 2, nagagi kami katalig di sa Buyuan area. So, Camp 2. Camp 2. After Camp 2, dahil na dyan kinabubuhay na hayop pa de. Mas kita nga, kasi maliputo na ang klima niya. Maliputo na yan. Naramdaman ko kayo talaga, sakat kaming Friday morning yata ito. Nagkaturog kami dyan na Sarong Banggi. Nakaabot kami sa tuktukan mayon, Saturday mga 12 noon yata. 12 noon ito. Araw kayan ka haloy ang pagsakat diyan. Kaya bako yan pig-report ni Jimmy. Na-imagine ko agi-agi may kayo. Bako pasil iyan na mga agihan talaga diyan. Parang nga itong Rick, di ba ga? Kabisado niya na talaga. Ang mga agihan. Piglilikay kami sa mga delikado na dalan. Iyo. And itong sa pagkakaiba, Kumpadre Ngal, kaninagihan nindo. Tas sa Indo, igwa na ning trail na pag-guide. So karapading GB, sinda so nag-blaze kang trail. Sinda so naggibo kan sa diring dalan. Kaya mas dipisil ito. Dipisil na yan. Baka magrasay sa mga natutungtungan na dyan gapo. Delikado yan na pigigipa talaga ni na Jimmy. And ang exciting part dyan, iso pagsakat talaga matindi.
Ang pagbaba, mas delikado, kumpadreng Al. Delikado, pero makaskasong kami pababa. Oo. Araw mo, may sabay ng takot. Totoo yan. Imagine mo, sabi ka tong duming panay sa tayo, so anchorman kayo to sa tigbabaritaan ko. Araw mo, ginibo ka, ang reaction ka tong duming. Kasi, kurangan na baga siya dyan sa Pongkan Mayon. Di siya suangkor sa istasyon kay Tokan Radyo, ika nagre-report sa bunganga kan buka. Proud man ako, tadara ako sa ungaran kan istasyon. Pinakainot na broadcaster na nakasakat sa Tuktukan Mayon. Pag-una ko, umawon ako ni Chu Doming. Sabi ni Chu Doming, ikang lapakan kang armaryo ka, lumampaw ka dyan. Ako ngayon, namundag dyan sa Pongkan Lubi-Lubi, sa Pongkan Mayon, haloy ng panahon. Takot ako dyan, takot. Kaya lumampaw ka dyan. Diba, 1993 yata ito sa pagtuga bang Dakulos na gadaan? O after na ito kan pagsakat me, duman ko na realize na tama si Joe Doming. Kaya ko yan, ang totoo lang ba, takot na ako dyan magsakat. Imagine mo kung pilotokan kami duman. Nangalarmaryo kayo, 1991 pa. Aram mo, kumpadring GB, na-open up ko lang yan for our listeners and viewers to realize na bako basta-basta ang DCGB. Iya, totoo yan. The latest of which, ining sakripisyo ni kumpadring Jimmy. Iyo, na-appreciate ko ang efforts ni parang Jimmy. Iyo nga nita, paghun ako sumakakasunod yan sa imong makakaabot yan sa taludtod. Si sarakat ni man ang mga gali na yan kung nagtutugabagan bulkan pa di. So latest, nagiriba-iba na kita. Si sakat ba dyan kay ito na Rick Mendoza. Sinareka. Na mga, kuwan na yan, lampas na sa 6 kilometers permanent dangerous. Undo pala, masalam ka so abuton pa ni Pading Jimmy. Yeah. Ikan inot, pandua si Pading Jimmy. Pagtulusan ako. Kasi nasa 3 ports. Sige, imagine ko sa parang Jimmy, nasa 3 ports na siya kan mayon. Yun na, nagkakapirang metro sa nasa bunganga na sinakan bulkan mayon. Yan. Itong sabi niya na, dahil ng nabubuhay dyan na ayaw. Totoo yan. Ala, sabi, digdi yan sa babakan, sa may kampuan pa yan. So, kampo, kadlagan talaga yan, pare, kadlagan. Okay. Well, anyway, sige tabi. Go ahead, compadre Ngal, sa report. Okay. Sige, wala. Tignan kita sa baba. Sabi ni Kong Pino, di bali ng walang love life, basta may water, because water is life. Clean potable drinking water 24/7 LCWD. What happened? Yan ang mga hugot ni ako Bicol Executive Director Attorney Pio Garbin Jr. sa dahil marisolvehan na mating tubig sa ibang parte kan Legazpi City. Nareklamo ko niyan kan mga konsumidores. Maski may bigkasabi ng solusyon sa water source ninda dyan, alagad balik-balik man garay an issue kan mating tubig digdi sa Legazpi. Yan digdi sa sentro. Maringan ito sa mga rayong barangay, maski araw kaning taguran, igwa ng mga pinag-ibubaga sa ako Bicol, sa mga solar water sources. Kaya iyo yan ang nagiging pakinabang naman ko niyan, kan mga konsumidores. Pero yan ang informasyon na dudiretso man garay, ang mga proyektong ini, mga programa kan ako Bicol, parte nga ni kan priority talaga sa patingin na atensyon, yung need na tubig. Kung sitwasyon ngayon sa Legazpi, may mga reklamo sa tubig, iyawan ang padago sa solusyonan ko niyan kan ako Bicol. Yan, igwag nag-mensahe digdi sa to, compadre Ngal. Kung sa pagsakat daanindo kan 1991, kasarabay daanindo so lolo ni na si Nestor Grajeda Sr. So lolo ni Gariyo. Siya so pinakagurang na nakasakat sa summit during the time. Kasi mga 15, nakulong kami nagsakat, mga 50, pero ang nakaabot mga less than 20. Less than 20. Ini si Nestor Grajeda Sr. So, lulohon ini naralan din. So, ni Madam Rose na Grajeda. Ayun siguro. Hindi ko lang na-recall. Pero, akium pa kayo katupadi. Kaya, dahil pa akong takot-takot. Pero manyan, ang totoo, takot na ako dyan. Kaya na, hiling gusto nagkagaradan baga. 1993 yata ito. After kan pagsakat me. Roger. Takot uno na. Sige, compadre. Thank you. Thank you so much, compadre Ngal Armario, sa report. Asin, dagdag ba na sharing na pagkakaurulayan bida na naman ng bulkan mayon, ang ating mahal na bulkang mayon, ang daragang magayon dahilan sa dyan po nag-crash ang aeroplano RPC-2080
Good PM po, Sir Pio from Purok 5, Padang. Maray na hapon dyan sa mga taga Padang. And sabi padigdikan sa Roman na viewer niya to, ibang level ang DCGB. Alamat pong maray tabi. Si Ans Galero nasa linya. Ans, good afternoon. Go ahead, man. Maray na hapon, Sir Pio. Maray na hapon sa mga parantabay. Aborted for cloudiness. Ini ang kinonfirmar sa DCGB News kunya na pagkahapon ni Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSEMO Chief Dr. Cedric Daep. May kinaaraman ko ta na sa plano ko ta paganin ta, Sir Pio, na pagkondusir nin aerial assessment dyan sa bunganga, sa may bunganga kang Bulkan mayon o partikular na ini sa may crash site na Cessna Plane 340A. Di kwampalan, dai nalawos ta gulpiso panganuron alupuop. Yes, nagmarayray na ko ta sa panahon, Sir Pio, kaso ang gangon yung kung tatanawon mo ang Bulkan mayon, grabe pa ang panganuron dyan, kaya siguro sa iya, dahil naguna, nakalayog na ko ta na so chopper na gagamit na ninda, pero dahil sa siring na sitwasyon, kinaipunin tang pondo ng operasyon ta human girara ang sitwasyon sa good sa kunyan, kaya posibleng madiretso na sa nasindakan siring kining assessment, sa aga posible, Sir Pio, dyan sa may itaas na porosyon ka na Bulkan mayon, kung sa inyo ang na-identifikar na crash site kaini nga nasambitan ng eroplano. Igwaning sarong sikreto dyan na tabians kung ta dayan minabuka kada bes na mina-attempt sinda paglayog, ha? Ano ito? Daya ko napigiimbitaran. Pag ako pinasabay niya sa chopper, maliwanago niyan. Totoo. Pero beses nakabot naman ako sa tuktok, pero bayad chopper. May mga retrato nga nakitagan sa Facebook mo na video. Pero suki pa din nga, libang level, takatungtong mismo siya. Luminakaw talaga. Luminakaw. Ako sa helicopter, minalinaw ang pagsisabay ako na Dr. Cedric. Pero pag day-day na ganun minalusot, hapoton mo si Dr. Cedric. Teka, ang kulang na video. Chichin po pa, anong nag-onboard ako, alas 9 may na jump off. Yan ang literal na on air. Pero pag minasabay kita dyan, balinawan, baski so ito pang so helicopter na lumaon, so Huey, nakasakay ka naan sa Huey helicopter na paghiling mo, so mga piyesa, nakabugko sa na alambre. Oh, yun ka ito. Piglulunatan me. Uto ako sa may gunner. Paghiling ko, nakapurupot duman sa may slide kan machine gun. Alambre, tapos latakin sardinas. May brand pa. Yan sarap. Bay pa kay itong sulimang 5. So day pangligo ka ito. So day sa nang ligo. Kiniblit ko sa gunner. Boss, ano yan? Huwag ka maingay. Yan yung tinatawag na slide. Ano ako slide? Bakit ba sliding niya? Ito, so pigagihan palang kan bala, palaog duma sa chamber. Palaog duma. Ba't niya kulatan ng sardinas? Kung maingay, okay lang. Di aborted submission pala. Aborted submission. Yan. Tapos may saro pa baga ko tang chopper man. So, AW109 sa Philippine Navy na patrol man ini. So, fixed wing ito. So, fixed wing. So may hoist man ini. So, rescue hoist. Ngunyan, kinauron taman, Sir Pio, si Lieutenant Rigel Kataring niya na pagkahapon na pabayokan, public affairs kan na patrol. Sigun sa iya, dahil man sila nakadiretso kan sa indang operasyon talagang low visibility taas pick kan mayon. Medyo masasayang sana so effort ko ba duman. Tapos ito ang sitwasyon kaya sa aga naman siring kang sa APSEMO. Sa aga naman sila ma-proceed kan assessment. Sa agaan sa no? Sa aga tabi. Apudang ko si Dr. Cedric, isabay ka sa manifesto. Gusto mo? Pwede. Dahil bagong karaw. Pwede ba? Isabay ka sa, mag-ready ka ta anytime pag minachimpuan pa, no, kan pigapod na cloud break. Ma-briefing ko na dyan, flight path, flight plan. Pag ko na automatic, rulokso ko niya sa chopper, taas tulos yan. Makabit na ako duman diretso. Tapos ibubugkos ang sa imong igsan dyan sa Tukawan. Abrido so na ang pagirilid ang kan helicopter. Gusto mo? Pwede. Tapos na ako si Dr. Cedric. Bala mo ako naman sa mayo. Totoo. Apo na ko taon-taon. Sige. Mga alas 6 yan mapo ng flight briefing ka.
Naglalol ako, kipitong ko na sana si Sir Cedric. Nya na. Aprobado. So, tropa digdi. Sara Tresia. Buda Sara Angel. Pero una ko na magkaireling ah. Ni pa istoryanta ka. Igwa kami kay ito. Yung masag istorya. Igwa kami kay itong travel. Pasiring sa Catanduanes. Oo. Uyan pang Huey na chopper. Ang kariba ko kay ito. So, direktora kan DSWD Matabauno. Tapos, Zero visible kami ka, di ba? Zero visible. Paghali ming Catanduanes, sundo digdi. Nasa ibaba kami kag alupuok, katupong mo siya ng mga niyog. Dahil kaming nahihiling. Ang big susosog kang piloto, uya na ba ibayon? ano tayo ito? Dahil zero visibility. Igo ni mga headset iyan sa chopper headset. Nagrestoryahan ka mo sa headset mo, da igo ning so mic. Habi ko duman sa chopper, Captain, bakit po tayo dito lang sa may gilid ng dalampasigan lagi dumadaan? Boss, zero visibility sa taas. Sinusundan ko na lang yung dalampasigan. Okay, riba ko yan, Sara Dr. Cedric Daep naman. Igwa pang istorya, o niyan. Nagtutugas sumayon. Layo kami na Dr. Cedric. Duwang chopper. Nasa lead chopper kami. Ayo, libot. Nagtugas sumayon. Mag-alas 10. Dahil pa ko ito ning on board. Pagabot mo ba sa may crater, sumabuga! Wow! Nasibot ka. Nasibot ka! Ikaw na naman sa pilit. Jesus Mario! Digdi sudulag mi pasiring sa Pasipiko. Iyo. Kaso paros, hali sa Pasipiko. Dahil may pwedeng sa baton so, kuan, so, bugakan abo. So, dulag binigdi sa, kuan, paatubang sa paros. Nya, Likay talaga ka mo. likay, nya. Ang apod kan, pag atubang ka sa paros, headwind. Yan, sa aeronautical engineering. Headwind. May naramon, pigasabat ka ni helicopter ang makusugo na paros. So, pamugol may kay ito. Yaw mo naman sa sarong helicopter, si Sir Ed Laguerta. Nagururong kami, Sir Ed, yun, nag-aini Sir Pio. Makamiss man baga. Ay, so Sir Ed. Pabalik, pigtutumbok na kan chopper, so yan na yung barkadero. Ay, dako, so di kampalan. So, ano ini, so, abort sa misyon. Abot sa Sa aga na pareho. sana. Ayaw, tapunan ko si Cedric kung pwede ka, ha? Radya tabi sa Pio. Sige, sige. Ayun ko na tabi sa Pio na informasyon haliyan sa apps mo and sa Nav for Sol at Killer Road. Salamat tan sa istorya hali dyan sa luwas. Pwede man da mag-live hali sa ere, naka-zoom. Yan, depende tabi yan sa signal ano, kung abot pa yan kan signal. Tapa minsan ang cellphone dyan. Gwa na, maluya tabi ano. Totoo yan. Joshua, marahin hapon, location mo, go ahead. Yes, maray na hapon tabi Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay. Pull out na so grupo na duman sa Sirangay, Gali, ka mga alauna na medyo tabi Sir Pio Kasubago, kan na makabalik kinari kami duman sa Barangay Hulsan Sirangay. And surusul tabi Sir Pio kan na operasyon tayo sa negative mana. Dahil kinahiling na kung anong senyales, debris o kung ano patabi Sir Pio na mga katuro kan na kuhain itong apat na lunag tabi Sir Pio kan na puminagsak na Cessna plate. So ngunyan, minaabot pa sana naman kami digdi sa incident command center, digdi sa opisina kan na MDR mo kan na Kamalig. And ngunyan, nahalaton ta naman tabi Sir Pio kung ano ang magiging sunod na plano sa aga, kung ano ang magiging pasistema naman kan na search and rescue operations. Kasi nga ki Mayor Kaloy Baldo, sagtod sa day mahanap ang lawas kay ning apat na sakay kanaw ng dito ng aeroplano. Day mapondo ang search and rescue operation. Matindi yan, ha? Kuan yan, tiyagaan talaga yan na tabi Joshua. Ngunyan, haralang ko pang adrenaline, ano? Pero as time goes by, nako, hindi natin alam kung anong aabutan ka yan tabi. And sana, igwa pa ning proof of life. Igwa dyan lamang sinta ning indikasyon dyan sa mga nagre-rescue na igwa pa ning posibleng kukonsidero na proof of life na naunang bitan sinda, over? Yun talaga Sir Pio pinagapot pero sa mga nakuatang mga informasyon tayo Sir Pio, sagtod na bagang 72 hours may posibilidad pa tabi baga Sir Pio. Kung kaya maski sa mga rescuers na piga-ibahan ta talagang nagpapangadjisin na sana may maabutan pang buhay. Pero ang kalaban kay Bigi Sir Pio, panahon buda oras. Yes. So, yun na yan.
ang critical time is 72 hours. Basado yan sa mga responders, mga experts dyan. 72 hours ang critical period. After 72 hours, it wanes. Padiit na ning padiit. Pero ang malayos ang nakakaisi. Yan. Roger to that, Sir Pio. That's a Pero critical sagkod, period. And sabi nga rin ni Dr. Cedric Daip, sagkuda dahi pa yan nako ko nasa search and rescue operations pa kita over. Yes, Roger to that, Sir Pio. Maging si Mayor Caloy Baldo, iyon man ang nagiging tugon niya sa mga responders na nagasabay digit sa operation. Roger to that. Di Okay, pull out so- na kamo. Hay na so tropang na sasabayan mo. So embedded ka. Hay na. Yan ang digit, Sir Pio, tabi sa sa center, Sa command sa post. command center, sa munisipyo o opisina ka ng MDR mo. Tama, sa mga nag-operation sa Bago, mataraw na kay mga reports. Mhm. And duman naman sa pagbabatihan ni Mayor Caloy, kan mga masunod naman ng mga steps kan search and rescue operations nila. Pero ang initial taman ka ni Sir Pio Dangog, baka makabot maligis sa mga taga Tog 5, Mhm. yung pinag-aabangan taman tabi, Sir Pio. O di inabot mo na sa mga linakaw-lakawan ni mga ito dyan sa gali. Roger, pinagsabi, Sir Pio. Pero namatay ko sa namatay din itong panahon. Dahil mo pa nga Talagang- na-experience, dahil pa nga na-experience, so nagraragob no biyaong kami dyan na Dr. Cedric Daep. Ito talaga, mas makunya na ito. Mas makatakot na. Tulusan na kami, si Dr. Cedric, so si Jer, so driver ka napsi mo, buda ako. Ang nalampasan ko pa sa na Sir Pio, easy level, iba, medium. Si Kuya Alta, nakabot na sa Tok-Tok. Hard Ah. level na ito. Oh, na si Pading Jimmy. Oo, yan na. Kaya si Kuya Jane. Sige, sige. Yes, so yung mga tabi, Sir Pio, sa padagos ng pagsubaybay, kan paghanap kan apat na sakay, kan buminagsak na Cessna plane. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua. Idoro-diretso ko na ini pa June. Tanganing lado-lado kita. Ang lalaking yaon madali na sa bunganga kan bulkan mayon. Pading Jimmy maray na hapon. Yes, salamat Tabi pa di reporting time na mangyayari kani. Iyo. Asan yan? Papabaralik na. So ginubatan negative man pero may report sin naman na ipipresentar sa MDR mo sa joint na sa ginubatan and kamalig sa paghahanap. And nagpaparadakulan bisita kan munisipyo kan kamalig ka natural. So Kamsor, Susorsogon, stay din na yan dyan. Kung ano yun mga na. masunod na. Today man ito ma-roll out kung takon sa agay, gwapanin, mas ma-action na tatrabahoon. Kan sabi, initial na pakipaguro niya to kay Mayor Calibaldo, ano roron, bako naman duman sa Tug 5, Bako kapag na. ka swapon, baga na duman sa sentro. Yes. Digdi na sa munisipyo kan kamalig tabi, Roger. Kapare. O itong sa Tug 5, policy making ito and assessment. Diyan, ground na mismo. Si Mayor Caloy na ang sultan diyan. Siya na ang ang paplanoho na naman, magdidepende sa assessment nun yan kan mga reports. So para sa aga, kung Yan. anoan para sa aga, dahil pa yan madeterminaran as of the moment tabi, pare. di pa sige, at i-try kong apo doon si Mayor Caloy. Assessment Assessment yun siya sa tanganin ko munisipyo na. kan kamalig tabi, pare. Di kuan sa aga panibagong pahit naman ngunyan. Panibagong pahit na naman, yan mag-develop initataon. Yan, di sukuan mo. Iko-congratulate ka pa dita. Suminakat ka mo sa bulkan na daining trail na pigsunod. Kamo ang nagibo Wala kang trail. bagong trail. Yan. Wala trail kami nagibo. Ako sa napatian na kabites. Bilibot na team leader ko. Kinaya mo 12 hours na alas kuan pag sakat niya dyan sa butok-tok pababa, bites. Bites? Dahil man nagagana, bit-bit ka sa chinelas ko. Ito mapuputol iyan, kumpadring Jimmy. Wala man. Mapuputol iyan. At iskido ka lugod lalo. Kung di ka makabuelo, di makakagrip subitis mo. Dahil, haros 85 degrees na garuan diyan diyan sa pinakabunganga, ay daaran ni sa bunganga. Yan, uyogon mo So, kuan digdi, chopper, hindi, kung sabi ni Mayor, baka mag-atim pa kay Saro niya na hapon. Sige. Nagpun magruliwanag. Tapos so bago, negative talaga. So, report ni Angie, yun na ito. Yes, Anyway, so yan tabi pa de. Nararamdaman ko sa pagiging agresibo mo ka ito. Nagre-report ka sa itaas ka rin, nasa helicopter ka. Nagtatangad ako niya ako. Nagre-report pababa. Digdi sa
Narumdaman mo pa di. Iya, mas ka talaga. mas matindi ka. Tay ka mismo, pigkukupo mo sumayon. Mahulog ako kato dyan sa chopper, sa helicopter. Nag-report ako kato. Bago pa ako nigdi sa DCGB. Aragawan ba kita katao? Ya, aragawan dyan sa chape. Sangkayan ko tulos naman sa gilid. Iuragan kayo sa kuya. So nagagakod baga sa tulak. Bise. Dahil maninikutan. Taririk dyan sa may bungangakan bulkang mayon. Ay, tamahulog ako tayo. Dahil manggina ko na ako sa... basta sa ibinag ko sa bukang ko. Turos na! Parang nga rin, nakatapot ako duman sa ganer. So, pigabugtagan ba kan machine gun? Yan, so ganer. Malas niya ako. Ipapasubo ako katong. Iwan ang experience ako dahil na malilingawan dyan. Ikaw pa kung sarap pa na. Pagbaba mo, dahil ka man makareport. Yan. Naburungog ka. Bungog ka talaga. Ipig para salang ko so earphone ko niya. Kung naraot niya ako so kuhan ko. Daing bulyom. Dahil ko man nagadangog. Dahil man ako nakakareport. Pig para po din nakakwato ka at dahil kingil ka rin. Importanteng marita. Matindi pa sa labuan ka to kan mga media baga. Matinding lalabuan. Yan. Ang pagbaba mo talaga dyan, dahil ka man makakadangog. Bungog ka. Bungog. 30 minutes kang bungog. Maparuso. Open ba yan? Yan. Buda. Sa kuan, dahil lamang ning kung gusto mong dumayb ka, open. Patistingan mo si Angie sa agad. Ako na puda-pudan mo sa radyo. Kayo man ang mag-report. Kayo man nagdangog. Yan, tabi pa rin. Mga dagdag na situation na rin. Information, Jimmy na salita di si Jimmy News. Thank you so much, kumpadring Jimmy. On the lighter side kan istorya tabi no. On the lighter side kan istorya kaya pinaglalawag tayo malinga-linga lamang kita. Ay istorya pa ko pa ding tabi jo. Kung nakalunad kita sa yuwi na ining so yan na paraklao na. Nakalunad kita pa sa presidential chopper. Duwang beses ako nakalunad sa presidential chopper. O yan na bell chopper na yan na blue na hilido, blue and white. Nako, pertihon dyan. May ref. May flat screen na kayo. Dahil pang flat screen kayo, may flat screen na dyan. Kompleto ang tukaw. Isus, gagaro ka na sa sala. Sarong presidential chopper, pasiring kami sa Birak. Erap Estrada time. Yan, kayo. Yan na chopper 1. And then saro naman pasiring kami sama nito. Yan. Ko naman Ramos time naman ito. Ayan ang the perks of being in the media tabi ha. Ege. Oras Pilipinas 4:41. An oras hatod sa Indokang Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Silka Green Papaya Soap, dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule in Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me, at okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Isa lang aking isinisigaw, Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao, Jim's Coffee Mix. Ito ang aking Plaza Life. Mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores na inyong lugar. Bicol Target. Thank you so much, Tabi Jun. Pading Jomar, standby mo na ta baluong kong apudan si Alcalde Caloy Baldo kan kamalig yung incident commander, ground commander dyan. Mapa-assess niya to, asin kung ano ang mga plano sa aga, kung pwede na kitang matauan ng impormasyon ni Alcalde Caloy Tabi kung may panahon, bako masyadong busy. Opo, Mayor Caloy, marahay na po po, we're live giraray sa DCGB. Mayor, dit na oras lang po, kumusta so initial assessment sa operation mo niya na maghapon Tabi, over? So mga sa digita po sa may mga gali, wala man po na ili. Then, so, chopper ka sa bagong udto, naglayog po. Then, man po nakarani sa kaya ka mayon, maula po pag. Pero sabi ninda, mga baka 4 o'clock, o lampas siguro nga ng 4, malayo giraray sinda para makapagkuha po nga ni giraray. Makakuha ki footage na aranihan. Para may linta po kung may tao talaga duman o wara. Oho. Okay, so ano ang magiging sa tuya naman na aksyon sa aga, Tabi, na pigplanuhan na Tabi? Actually, Sir Pio, nagpaplano na kuta kami na kung sasakato nitong area. Kaso, so, tinawag sa tuya parang go signal kang Feebox, may kulatilya po. Na kung sakali man, ano man mangyari, sagutin kang LGU. So, pangyari naman. Okay. Kumbaga sa kuya po, nagtatabang kita, tapos kita pa mananagot kang mangyayari kung ano, hindi naman pigya agad. Siguro ba ko maray sa satuya? Oho. Okay. Madali Tabi, Mayor Caloy. Mga tugang, si Mayor Caloy kaya siya ang ground commander na mismo, kan puwersa, bilog na puwersang susuro dyan sa taluntod paitaskan Bulkan Mayon. Now, may sitwasyon pa kung kaya pina-pull out su operasyon baga, maski harani na duman so sarong team ko ta nakasuhapon sa may crater, harani na duman sa may crash site, pina-pull out because of the situation na alerto numero 2 baga Tabi, Mayor Caloy an Feebox and pinagbabawal ninda na igong aktibidad dyan ta may peligro, phreatic explosion and bagrase and daga. Then naghagad ka mo ning surat, permiso na makapag kondukta nga dyan ng search and rescue operation, and ansimbag po kan Feebox is arog ka ito Tabi, Mayor? Iyo po. Yun. Okay, di nagkaigoning twist an operation por dahil duman Tabi, Mayor? Iyo po, siyempre mawawara man po kita grabe entusiasmo ta. Mawawaran kitang gana kanta, nagtatabang ka na. Kung dahil tamang pigagan, may mangyari, kita pa mabasulong. Ano so specific na sa idang pinag-unambitan pag may mangyari? Kamo ang manadagot? Parang ganun po sa pagkaintindi. Actually, yan ang surat po, so EDC na mismo. Oo.
binasa lang po duman sa meeting kasi bago duman sa TOG 5 ito. Pero sabi ko, nga tama po Siringato na kita, grabe effort na nagtatabang kita, then tatawag kita ki Go Signal gani, may kulatilya pa. Gari na taraka, blankul ang hinampang talugod tabi, Mayor. Ano po? Eyo po. Nako. Taso EDC so nagsurat bilang parte kan na ina rescue team. So Energy Development Corporation Bachman tas so iraplunin ang buminagsak ito so simbag pala. Nako sus Mariosep. Ano supposed to be dapat bago po nagpuon sa operation, ang ulay with Kaap, pag na-pinpoint na ang aeroplano, dahil pagiroon, tasinda na malaw. Tapos ngunyan, nag-meeting ba kami kaso Banggi, na dahil man sila i-ako na nila, na-pinpoint na ba kung nga aircraft. Tapos dapat sinda na kung talagang sinunod nila sa primero. Tapos dahil man nila pigako. Yun, sisa ito ko ta na Mayor, sorry to interrupt. Sisa po ko ta na ito. So Kaap, sindanan ma-penetrate. So na hindi niya pa ma-investigate na Kaap na. Ayun, oo. Kasabay na sa pag-rescue ko ta na. So sabi nga ni, sabi nga ni nila, kung makuha na, day mo na pagiroon sa sukay. Ayun, araw ka do simbag kan Feebox. Nako, paano na yan? Di, paano? With that recent development, mainit-init pa, ano ang sa tuyang magiging action kayan? Actually ko gusto may elevate na yun sa taas para kung sakali man may mga K1 tawang permit, sinda na magurulay sa taas. Meaning to say, sa taas yung defensa civil? Siguro po sirimpukan ang kwako po kasi ang MDR connected man pa po sa OCD, yung OCD, igaw man po silang national. Then iyo po ang pigo kami. Actually, may piguro layan kami importante. Yung kung i-terminate ni Uday. Iyan. So, iyon ang pig-ulayan kung i-terminate Uday because of that response kan Feebox. Iyo po pag may gurulayan mi. Pero dahil kami ma-terminate na dahing capacity or dahing kuwayan munisipyo na nakulo nagtatabang. Iyong nga ni. Sus, dakulao na istorya yan, sir. Dakulao na istorya yan. Ay, ikaw, first sentence review. Ay, nadadangog na kang bilog na kinaba niya. Okay lang, Sir Pio. May tiwala man kami sa DCG. Ay, nako. Hindi pa paano yan kung ma-determine na igwa dumaning proof of life and igwa kung halimbawa may body duman, dahil makita basta-basta makaka-penetrate because of that situation, tabi, Mayor. Ano? Kami kita, gusto may terminate, may papasahan na kami in a higher level. Kung i-terminate nindo? Kung terminate me, may papasahan kami. Kung i-terminate me, wala man kami papasahan, karoon marauto naman. Ayun, iyo man ang tabi. Hay, nako, sige. We will wait, tabi, Mayor Kaloy. We will wait. Kami, open man po kami sa media. Opo. Kung kami man pigtatrabaho kami. Wala man kaming pigtatago. So, sa aga, dagos ang ground operation so digdi sana sa ibabang porsyon? Dahil pa po, nag-uurulay kami kung ano po. Ayun, oo. O di sige tabi, Mayor, thanks for being there and for being open up sa muyang programa sa DCGB tabi. Okay, thank you, Sir Pio. Thank you so much. So, yan tabi, mga tugang si Alcalde Kaloy Baldocan Kamalig, ang ground commander mismo. Ay, kambilog na tropa. So yan that's the latest. We are facing a blank wall. Ang istorya paano kaya ni sarong kay ni kasuhapon baga maski harani na duman so sarong team so embedded si compadre Jimmy sa area kang crash site nagakapirang metro sa sana kinol off submission tayo so piga para taram ni Mayor Kaloy maski off air naghurong kita nag live kita kay to alas 4 alaon hanggang alas 4 man pagigoning gap nagte-text kami on off air and nga PUI ng sitwasyon iyon na so pigtatakutan primero alert level to ang bulkan mayon. Di bawal ba kang Feebox ang aktibidad dyan? Nya igwa ng sitwasyon na ito isisalbar ang tao. O paano yan tabi? Ngunyan, iyon na ito so pinaghururunan kasubanggi. Mahagad nga kita ng permiso sa Feebox because ang pighururunan manidig buhay, ma-rescue kita. So simbag iyon na ito kung nga ito tugutan mi mo pero at your own risk na. Saguto na kan LGU so yan pang. Iyon ang sitwasyon ngunyan sa mga policy makers
insofar as policy is concerned, inyong administrative aspect is concerned, yan po ang sitwasyon. And in fact, sabi ba ni Mayor Caloy as ground commander, terminated, bakong terminate, hold go nas operations para sa agad tapag hururunan ang sitwasyon na ini. Yan po ang sitwasyon sa pagre-rescue ng ganyan tabi. First heard, mainit-init pa sa DCGB Bicol Target. Pading Jomar, marahay na hapon tabi. Salamat pa rin, PU. Good afternoon sa mga parantabay. Sa mga paranta, i-recognisar na ang National Historical Commission bilang importanteng parte kang istorya ang City Hall, Cantabaco, o ang pinagapot nindang Presidential Building. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Tourism Officer Eric Valeriano, Cantabaco City, sa pagsasabi na sa ika-22 na anibersaryo kan pagiging siyudad Cantabaco sa Marso 24, mapasiring digdi sa siyudad ang mga opisyalis ng National Historical Commission para ilaak ang marker na nagnimitlit kan Tabaco bilang nasa sakupan na sindakan National Historical Commission as in parte kan dakulang istorya kan Pilipinas. Susukay Valeriano kan taon 2022 sa indang ipigdulok sa National Historical Commission na i-recognisar na ini bilang nasa sakupan kan NHI o NHC, National Historical Commission. Alagad ako na pigaragi ang na bago nila ini na aprobaran arok kan mga patunay na ini talaga nag-edad kiarok na kaya na panahon. As in mga store o parte Yes. ang Presidential Building Cantabaco. Sa ginipong konfirmasyon sa Sainda National Historical Commission na mapasyarti sa 24 para ibuktak ang marker. Ini ang konfirmasyon na inako na ka National Historical Commission ang aplikasyon Cantabaco as in magiging parte na kandakulang istorya kan Pilipinas ang building na ini. Yes, oo. Yan, Dagdag na Bareta, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadre Jomar sa istorya hali man dyan sa Tabaco City. Sige po sa agad na pag-uristoryahan tan mga developments and major developments. Nakuha natin yung Angela yung statements ni Mayor Caloy. Yan ang dakulaon na istorya naman manungod yan sa search and rescue operations yung pinagigibo kan gobyerno. Salamat kan sa inyo paghinanyog, amang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target.